күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, төрөппүттэр, нэһилиэк олохтоохторо! Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын 2019-2020 үөрэх сылын түмүктүүр үөрүүлээх күммүтүгэр бастыҥтан бастыҥнары бэлиэтиир үгэс буолбут үтүө түгэммит тиийэн кэллэ. Сылын аайы ситиһиилээх үөрэнээччилэр үөрэх, спорт, иитии, талаан, дьоҕур өттүнэн күрэс былдьаһаллар, кыайыылаахтар быһаарылланнар номинацияларынан бэлиэтэнэллэр. Үөрэх суолун тутаммыт, үүнэн, сайдан тахсыахпыт, үчүгэйдик үөрэнэн, үтүө дьоннор буолуохпут. Николай Николаевич Тарскай аатынан сыл бастыҥ үөрэнээччитэ, анал аат кыайыылааҕын иһитиннэрэр уонна эҕэрдэ тыл этэр оскуола директора, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Бурнашова Алианна Алексеевна. 2019 2020 үрэх сылын түмүгүнэн сыл бастыҥнарын бэлиэтиир үөрүүлээх күнүнэн оскуола туйгун үөрэнээччилэрин Иванова Айнараны, Ядрахинская Алисаны, Ушницкая Верониканы, Готовцева Кристинаны, оскуола бастыҥ үөрэнээччилэрин, күндү учууталларбытын, төрөппүттэрбитин, оскуола бары үлэһиттэрин сыл бастыҥнарын бэлиэтиир үөрүүлээх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! 2013 сылтан олохтоммут Саха Республикатыгар көҥүл тустууну төрүттээбит биһиги биир дойдулаахпыт Николай Николаевич Тарскай аатынан сыл бастыҥ үүнээччитэ анал аат туттарыллар ахсыс кылаас үөрэнээччитигэр Самсонова Мирианнаҕа. Мирианнаҕа итии-истиҥ эҕэрдэ! Дмитрий Дмитриевич Петров аатынан сыл бастыҥ выпускнига анал аат кыайыылааҕын ким ыларын иһитиннэриэҕэ Баатаҕай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Белолюбскай Михаил Михайлович. Күндү үөрэнээччилэр, убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр! Эһигини барыгытын сылы түмүктүүр тэрээһиҥҥитинэн итиитик-истинник нэһилиэк дьаһалтатын, депутаттарын, общественноһын уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбинин көҥүллээн. Бу сыл хас биирдиибитигэр эбии билии-көрүү, умнуллубат түгэннэри биэрбитэ саарбаҕа суох. Сылы түмүктүүр тэрээһин хас биирдии үөрэнээччигэ ураты суолталаах уонна үөрүүлээх, долгутуулаах буолар. Махталбын тиэрдиэм этэ учууталларга, төрөппүттэргэ бу ыарахан бириэмэҕэ ыһыктыбакка тулуйан үлэлээн, үөрэтэн, болҕомто ууран үөрэх дьылын түмүктээбиккитигэр. Уонна чуолаан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын Дмитрий Дмитриевич Петров аатынан сыл бастыҥ 2020 сыл бастыҥ выпускнигар Сивцев Васяҕа. Кини бу сылы ситиһиилээхтик түмүктээн, үрдүк көрдөрүүлэнэн, араас олимпиадаларга, кружоктарга кыттан, кини бу номинацияны ылары ситистэ. Уонна бары билэрбит курдук, кини дьонугар, хаһаайыстыбатыгар көмөлөһөн, төрөппүттэригэр үрдүк күүс буолан кини тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар эмиэ бу оҕо сааһыттан бэйэтин бэйэ туспа кылааты киллэрэ сылдьарыттан Васяны өссө төгүл дьаһалта аатыттан эҕэрдэлиибит уонна барыгытыгар ситиһиини, дьолу-соргуну, үөрэххитигэр, үлэҕитигэр үрдүк көрдөрүүлэри. Быйыл дойду үрдүнэн Кыайыы 75 сылын көрсө 2020 сыл Россияҕа сүгүрүйүү уонна албан аат, республикаҕа дойдуга бэриниилээх буолуу, улууспутугар кыайыы уонна ситиһиилээх буолуу, нэһилиэкпитигэр дойдуга бэриниилээх буолуу сылларынан биллэриллибитэ. Бу туһаайыыларга кыттыһан хас биирдии ыччаппыт чэгиэн-чиргэл өйдөөх-санаалаах, дойдуга туһалаах буола сайдарыгар баҕарыаҕыҥ. Итинник диэн туран, Баатаҕай нэһилиэгэ олохтоох бэйэни салайыныы баһылыгын Почетнай грамотатын туттарарбын көҥүллээн, Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын уон биирис кылааһын үөрэнээччитигэр Яковлев Проняҕа. Үчүгэй үөрэҕин оскуола, нэһилиэк, улуус общественнай, культурнай уонна спортивнай олоҕор активнай кыттыытын иһин. Алын сүһүөх бастыҥ выпускнига анал ааты туттарар Күнчээн детсад сэбиэдиссэйэ Босикова Тамара Никентьевна. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах оскуола коллективын, үөрэнээччилэри, төрөппүттэри үөрэх сыла түмүктэммит үөрүүлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибин! Алын сүһүөх выпускнигын Готовцев Сашаны сыл бастыҥ выпускник аат иҥэриллибитинэн детсад коллективын аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарыахпыт этэ Сашаҕа туйгун доруобуйаны, үөрэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри уонна дьоллоох оҕо сааһы. Оскуола попечителэ, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Российскай Федерация агропромышленнай комплексын бочуоттаах үлэһитэ Николай Николаевич Аллонов олохтуур «Лучший молодой учитель» номинация кыайыылааҕын эҕэрдэлиир. Үтүө күнүнэн Батайа орто оскуолатын коллективын, киэҥ үлэһиттэрин уонна үөрэнээччилэрин бу 2019 2020 сыллар үөрэх сыла ситиһиилээхтик түмүктэммитинэн эһигини истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Чуолаан үүнэр көлүөнэни иитиигэ бэйэм тус бэйэм болҕомтобун ууран туран эһиги оскуолаҕыт учууталлара профессиональнай таһымнарынан уонна кинилэр үөрэтэр дьоҕурдарынан киэн туттан тураммын бу бүгүн чуолаан Эдэр кэскиллээх учуутал анал аат Егорова Күннэй Иннокентьевна иҥэриллибитинэн кини инники үлэтигэр, олоҕор дьолу-саргыны уонна элбэх ситиһиини, табыллыыны баҕаран тураммын итини Күннэй Иннокентьевнаны итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Учуутал диэн күндү тылынан саныырбын, таптыырбын барытын олоххо сирдээбит үтүөҕэр махтанан баһыыба бастыҥын эйиэхэ этиэм. Баатаҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Уус Алдан улууһун уонна Баатаҕай нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыыларыгар кылаатын иһин бэлиэлэр хаһаайыннара Колесов Афанасий Афанасьевич Кыайыы 75 сылынан сэрии ветерана Олесов Иннокентий Егорович, тыыл ветерана Ольсова Мария Лукинична сырдык кэриэстэригэр «Хороший учитель – залог качества образования» диэн икки саҥа номинацияны олохтоото. Дьоллоох Дьокуускай куораттан, Улуу Туймаада хочотуттан эҕэрдэ! Ытыктабыллаах тыыл үлэ бэтэрээннэрэ уонна сэрии кэмин оҕолоро! Күндүтүк саныыр Баатаҕайым сирин дьоно-сэргэтэ, кэнчээри ыччаттара! Биһиги Эһигини барыгытын Улуу Кыайыы 75 сылынан сайыммыт кэлбитинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Бүгүн Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын 2019 2020 сыллааҕы үөрэх сылын түмүктүүр күнэ үүннэ. Бу үтүө-мааны күҥҥэ мин бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрбин Елизавета Афанасьевна Сивцева, Александра Афанасьевна Саввина уонна балтыбыт Мария Афанасьевна Горохова буоламмыт бу Күн сиригэр саамай күндүтүк саныыр дьоммутун Улуу Кыайыыны уһансыбыт, сэрии кэмин алдьархайын эттэринэн-хааннарынан билбит, сут, кураан кэмнэрин аахсыбакка, биһиги дьоллоох олохпут туһугар туруулаһан, эҥкилэ суох үлэлээбит эбээбит тыыл, үлэ ветерана Олесова Мария Лукинична уонна Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, сэрии бэтэрээнэ эһээбит Олесов Иннокентий Егорович. Кинилэр үтүө ааттарын үйэтитэр сыаллаах кинилэргэ махталбытын биллэрэн, күндү дьоммутун эбээбитин уонна эһээбитин кинилэр ааттарынан икки анал бирииһи оскуолабыт бастыҥ үлэлээх учууталларыгар олохтоотубут. Оскуолабыт наградной комиссиятын муус устар ый 28 күнүнээҕи 2020 сыллааҕы үс нүөмэрдээх боротокуолугар олоҕуран «Хороший учитель – залог качества образования» диэн номинациянан наҕараадалыыбыт. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, биология уонна химия учуутала Колодезникова Фекла Степановнаны, эһээбит, эбээбит тыыл үлэ ветерана Олесова Мария Лукинична аатынан анал бирииһи, грамотаны уонна харчынан бирииһи туттарабыт. Эмиэ ити боротокуолга олоҕуран история, общество знания учууталын Готовцев Алексей Алексеевиһы, эһээбит Аҕа дойду сэриитин ветерана Олесов Иннокентий Егорович аатынан анал бирииһи, грамотаны уонна харчынан бирииһи туттарабыт. Бары наҕараадаламмыттарга уонна Баатаҕайбыт дьонугар, сэргэтигэр барыгытыгар, кэнчээри ыччаттарга барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, инникигэ эрэли, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Биир дойдулаахпыт оскуола попечителэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Готовцева Анастасия Никентьевна музыкальнай эҕэрдэтин тиэрдэр. Күндүтүк саныыр Баадаҕайым дьоно-сэргэтэ. Убайым Афанасий Афанасьевич Колесов уонна кини бииргэ төрөөбүттэрэ. Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан кинилэр эһээлэрэ, сэрии ветерана Олесов Иннокентий Егорович уонна эбээлэрэ, үлэ, тыыл ветерана Олесова Мария Лукинична ааттарынан «Хороший учитель – залог качества» диэн бирииһи олохтоотулар. Бу номинация кыайыылаахтарынан Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын бастыҥ үлэлээх учууталларыгар, Саха Республика үөрэҕириитин туйгуна Колодезникова Фекла Степановнаҕа уонна история, обществознание учуутала Готовцев Алексей Алексеевичка оскуола наградной комиссиятын быһаарыытыгар олоҕуран наҕарааданы туттардылар. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ кыттыһан тураммын, наҕараадаламмыт учууталларга ырыанан эҕэрдэбин тириэрдэбин. Араҥаччылааласкы лыхтах кэрэ кырдалыгы Арыма титтэх тумулгун Сыла сулах көлүччэҕин Иһирэхтик истиҥник Ахтар саныыр буолар дуу. санааҥ даайа көттүн, Хатыҥын ардах чараҥҥар. Төрөбүттөрүт төлүбэҕэр ахтылаҕаннаах тэлгэһэҕэр Оҕо сааһын оонньоон ааспыт өбүгэҥ олорбут өтөҕөр. Сыллар аһаран Аллахтан Арайахтылыган арахпат Хаһан эрэ эргиллиэҕиҥ сибэккилэ халаскар Дуоһуйа аймахтытыныгын сибиһий мүөттээх салгынын Хаһан да, ханна да буоларгын Араҥаччыла аласкын, араҥаччыла аласкын. Алын сүһүөх бастыҥ үөрэнээччитэ номинация кыайыылааҕын бэлиэтиир Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Баатаҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Светлана Дмитриевна Готовцева. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, оскуола коллектива. Барыгытын быйылгы үөрэх дьыла түмүктэммитинэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн тураммын, 2016 сыллаахха бэйэм олохтообут алын сүһүөххэ сыл бастыҥ үөрэнээччини номинацияны туттарарбын көҥүллээҥ. Быйылгы юбилейнай анал аат комиссия быһаарытынан ананар иккис кылаас туйгун үөрэнээччитигэр араас таһымнаах республиканскай, улууснай, нэһилиэк иһинэн ыытыллыбыт куонкурустар, олимпиадалар кыайыылааҕар, призерыгар Аксения Ядрихинскаяҕа, үөрэнээччибэр Ксюшаҕа туйгун үөрэҕи, дьоллоох оҕо сааһы баҕарабын. Бу улахан ситиһиигинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна киниэхэ анал ааты, харчынан бириэмийэни уонна мэтээли туттарарбын көҥүллээҥ. Биир дойдулаахпыт, Российскай Федерация үрдүкү анал үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, ветеринарнай наука доктора, оскуола бочуоттаах выпускнига Протодьяконова Галина Петровна агротехнологическай хайысхаҕа бастыҥ үөрэнээччи анал ааты сылын аайы иҥэрэр. Күндүтүк саныыр, үөрэнэн бүтэрбит Баатаҕайым оскуолатын учууталлара, бары үөрэнээччилэрэ, Баатаҕай олохтоохторо быйылгы үөрэх дьыл түмүктэммитинэн эһигини эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар ситиһиилэри, олоххутугар табыллыыны уонна оттон кылаабынайа доруобуйаны баҕарабын. Мин бэйэм номинациябын агротехнологическай направлениеҕа туттарарбын көҥүллээн, ахсыс кылаас үөрэнээччитигэр Самсонова Мирианнаҕа. Бары этэҥҥэ буолуҥ. Оскуолабыт попечителэ, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Иванов Семен Семенович, ийэтэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, тыыл, үлэ ветерана, Бурцева Анна Алексеевна Чараҥай оскуолатыгар математика учууталынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Ийэтин сырдык кэриэһигэр Семен Семенович математика предметигэр ситиһиилээх үөрэнээччигэ уонна учууталга 2013 сылтан стипендия олохтоон барыбытын үөрдэр, ситиһиигэ кынаттыыр. Математика предметигэр ситиһиилээх үөрэнээччи номинация кыайыылааҕынан буолла иккис кылаас үөрэнээччитэ Рожина Сарыада. Математика предметигэр ситиһиилээх учуутал номинация кыайыылааҕа Белолюбская Надежда Константиновна. Аныгы бириэмэ ирдэбилинэн английскай тылы үөрэтиигэ уонна билиигэ улахан болҕомто ууруллар. Сыл түмүгүнэн бу омук тылыгар бастыҥ көрдөрүүлээх үөрэнээччигэ биир дойдулаахпыт, оскуола попечителэ, Россия бастыҥ учуутала, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Леонтьева Людмила Лукинична анал стипендия олохтоон, омук тылын үөрэтиигэ интэриэһи күүһүрдэр. Үтүө күнүнэн Рак Ленскэй улууһуттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, күндү биир дойдулаахтарбар! Эһигитини үөрэх дьыла ситиһиилээхтик түмүктэммитинэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлээтээм буолуохтун! Баатаҕай орто оскуолатын педколлективын учууталларын, тех үлэһиттэрин, үөрэнээччилэрин, төрөппүттэрин өссө төгүл Мин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу дьылы ситиһиилээхтик түмүктээбиккитинэн. Мин бэйэм тус стипендиябын аныахпын баҕарабын алтыс кылаас үөрэнээччитигэр Готовцева Кристинаҕа. Кини быйылгы дьылга английскай тылга араас таһымдаах олимпиадаҕа элбэх ситиһиини көрдөрбүтүн иһин. Уонна киниэхэ баҕарабын саамай үчүгэй сырдык санааны, чэгиэн доруобуйаны, өссө үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох оҕо сааһы. Биир дойдулаахпыт, үлэ ветерана, фтизиатр-врач Егорова Анна Петровна биология, химия предметтэригэр ситиһиилээх үөрэнээччини анал стипендиятынан бэлиэтиир уонна бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр. Күндү Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын выпускниктара, учууталлара уонна Бары үлэһиттэрэ эһигини быйылгы дьыллаах үөрэх сыла бүппүтүн эҕэрдэлиибин. Быйыл күһүн уонна бары маннык тутуспутунан үлэҕитигэр, үөрэххитигэр салгыы үлэлииргитин баҕарабын. 2019 20 сыллаах үөрэх түмүгүнэн химия уонна биология предметтэригэр үчүгэй ситиһиини ситис түмүктэри ситиспит оскуола 11 кылааһын үөрэнэ бүтэрбит Сивцев Василийга бэйэм ааппынан истипиэндийэни туттарабын. Талан ылбыт идэҕинэн дьоҥҥор-сэргэҕэр туһалаах, бэйэҥ туспа суоллаах-иистээх үлэһит киһи буолан тахсаргар баҕарабын уонна барыта этэҥҥэ буоллун, баҕарбытым бар санаан барыта туоллун диэн алгыыбын. 2019 2020 үөрэх дьылыгар оскуолабыт үөрэнээччилэрэ араас форумунан олимпиадаларга ситиһиилээхтик кытыннылар. Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын директоры үөрэх чааһыгар солбуйааччы, Надежда Якутии бэлиэ хаһаайката Самсонова Туяра Константиновна Бастыҥ билиилээх олимпиадник үөрэнээччи номинацияны олохтуур. Номинацияны туттарыаҕа Мүрү юношескай гимназия туйгун үөрэнээччитэ Лугинов Андриан. Убаастабыллаах Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын учууталлара, үөрэнээччилэрэ, төрөппүттэрэ сыл бастыҥнара тэрээһин кыайыылаахтарын эҕэрдэлиибин. Мин Лугинов Андриан Баатаҕай орто оскуолатын алын сүһүөх выпускнига, бастыҥ билиилээх олимпиадник номинация кыайыылааҕа буолабын. Билигин Мүрүтээҕи Уолан гимназия бэһис кылааһын туйгуннук үөрэнэн бүтэрдим. Онон үөрэн-көтөн тураммын 2019 2020 сылга бастыҥ билиилээх олимпиадник кыайыылааҕын билиһиннэрбин көҕүллээн, кыайыылааҕынан буолла оскуолатааҕы. Улуустааҕы, республикатааҕы олимпиадалар кыайыылааҕа, призера, алтыс кылаас үөрэнээччитэ Готовцева Кристина. Кристина эҕэрдэлиибин, өссө үрдүк кыайыылары баҕарабын. Бастыҥ чинчийээччи анал ааты туттарар оскуола директора Бурнашова Алиана Алексеевна. Оҕону ирдиир, чинчийэр үлэҕэ көҕүлүүр сыаллаах 2013 сылтан олохтуур Бастыҥ чинчийээччи диэн тус бэйэм олохтуур номинациябын туттарабын улууска, республикаҕа научнай практическай конференцияларга ситиһиилээхтик кыттыбыт ахсыс кылаас үөрэнээччитигэр Самсонова Марианнаҕа. Марианнаҕа инникитин даҕаны үрдүк үктэллэри дабайарыгар баҕарабын. Үөрэнээччилэр сыл устата өбүгэ хамсаныылара, остуол оонньуулара, спорт араас көрүҥнэригэр, республикатааҕы, улуустааҕы күөн күрэстэргэ ситиһиилээхтик кытыннылар. Николай Николаевич Тарскай аатынан сыл бастыҥ спортсменката анал ааты сылын аайы олохтуур Биэттэ хааччахтаммат эппиэтинэстээх тэрилтэтэ. Салайааччы Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, оскуола бочуоттаах выпускнига, попечителя Сивцев Семен Васильевич. Бу анал аат иҥэриллэр онус кылаас үөрэнээччитигэр Сыроватская Юляҕа. Николай Николаевич Тарскай аатынан сыл бастыҥ спортсмена анал ааты туттарар ыччат общественнай сэбиэтин председателэ, Баатаҕай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта Сивцева Вероника Петровна. Күндү Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, учууталлар уонна оскуола коллектива. Эһигини барыгытын 2019 сүүрбэ үөрэх дьыла түмүктэнэр, үтүө түмүктэри таһаарар сыл бастыҥнара тэрээһиҥҥитинэн уонна 2020 сыл выпускниктарын тиһэх чорааҥҥытынан итиитик-истиҥник Баатаҕай нэһилиэгин ыччатын сэбиэтин уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин. Түмсүүлээх, эрэллээх, барыга бары дьоҕурдаах, инникигэ эрэллээхтик хардыылыыр, нэһилиэгин, улууһун туһугар кыһаллар ыччат буола үүнэ сайдын диэн туран, биллиилээх государственнай деятель, саха спордун хамсааһынын тэрийээччи, СССР физическэй культураҕа туйгуна, биир дойдулаахпыт Николай Николаевич Тарскай аатынан Сыл бастыҥ спортсмена номинацияны туттарарбытын көҥүллээн Белолюбскай Валераҕа онус кылаас үөрэнээччитигэр. Барыгытыгар дьоллоох чөл олоҕу! Саха Республикатын ытык аҕата, ветерана, Баатаҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Белюкский Прокопий Прокопьевич спортка ситиһиилээх үөрэнээччи стипендияны олохтоон үөрэнээччилэри спортка, чөл олоххо көҕүлүүр. Николай Николаевич Тарскай аатынан Баата орто оскуолатын педколлективин үлэһиттэрэ, үөрэнээччилэри, төрөппүттэри, учууталлары бу бүгүҥҥү оскуола түмүктүүр сыла буолбутунан бүтэһик чуораан чугдаарбытынан итиитэ истиҥник эҕэрдэлииргэ көҕүллэ. Төгүрээппэккэ туран быйыл бүтэрэр выпускниктары баҕарыам этэ. Сөптөөх үөрэх экзаменнарын үчүгэйдик туттаран, үрдүк баалыллан, сөбүлүүр идэлэригэр киирэн үөрэххэ туттарсан үөрэнэн Идэ ылалларыгар ону таһынан баҕарыам этэ үөрэхтэрин бүтэрэн идэ ылан төрөөбүт дойдуларыгар нэһилиэктэригэр Баатаҕайга кэлэн төрөөбүт үөрэммит оскуолаларыгар туга кэлэн үлэлииллэригэр баҕарыам этэ. Уонна бүгүҥҥү биэчэргэ бэйэм номинациябын туттарабын. Алексеева Дашаҕа спорка үрдүк ситиһиитин иһин номинация туттарабын. Мас тардыһыыга Россия спордун маастара, мас тардыһыыга аан дойду кубогын хаһаайката Белолюбская Екатерина Прокопьевна уонна урбаанньыт Сивцев Петр Петрович дьиэ кэргэнэ кэскиллээх спортсмен анал ааты спортка үчүгэй көрдөрүүлээх үөрэнээччигэ аныыллар. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Екатерина Прокопьевнаҕа. Биһиги дьиэ кэргэн сылын аайы туттарар номинациябытыгар быйылгы үөрэх дьылыгар Кэскиллээх спортсмен диэн анал ааты ылла Сивцев Ярослав. Биһиги бу сонуну истэммит олуһун диэн үөрдүбүт уонна долгуйдубут. Оҕобутугар Ярикка баҕарыа этибит, өссө да дьаныардаахтык дьарыктанан, спортка элбэх ситиһиилэннин, доруобуйаны үөрэҕэр ситиһиилэри. Түгэнинэн туһанаммыт тренербитигэр Николай Адамовичка баҕарабыт доруобуйаны куруутун үөрэ-көтө сылдьарыгар, дьолу уонна өссө да уһуннук үлэлээн биһи оҕолорбутун дьаныардаахтык дьарыктыырыгар. Российскай Федерация Саха сирин спордун маастара, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, улуус мунньаҕын депутата Готовцев Николай Николаевич спортка ситиһиилээх үөрэнээччи номинацияны олохтоон үөрэммит оскуолатын оҕолорун өйүүр, күүс-көмө буолар. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Баатаҕа нэһилиэгин олохтоохторо, учууталлара, төрөппүттэрэ, үөрэнээччилэрэ! Эһигитини барыгытын быйылгы үөрэх дьыла түмүктэммитинэн бүтэһик дьоруоннан ититис-итинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Быйылгы үөрэх дьылыгар үчүгэй успуорка үчүгэй ситиһиилээх оҕолорго бэйэм ааппыттан номинация туттарыахпын баҕарабын. Ол курдук начальнай кылаастарга диэн төрдүс кылаас үөрэнээччитигэр Алексеев Гришаҕа туттарыахпын баҕарабын. Уонна киниэхэ баҕарыам этэ үөрэҕэр, спортка үрдүк ситиһиилэри, успуорду олоҕун аргыһа оҥоһуннун уонна онус кылааһын үөрэнээччитигэр Корнилова Саргылаанаҕа баҕарыам этэ киниэхэ бу успуорду бэйэтин олоҕун аргыһа оҥоһуннун уонна үөрэҕэр ситиһиилээх буоллун уонна чөл олоҕу тутуһарыттан доруобай, дьоллоох буоллун. Олоҥхону толорууга ситиһиилэрин иһин Намыын аатынан бирииһи олохтуур Соловьев Прокопий Наумович Намыын сиэнэ, Намнааҕы техникум преподавателэ, Саха Республикатын физическэй культуратын уонна спордун туйгуна Соловьев Леонид Андреевич дьиэ кэргэнэ. Саман сайын кэлбитинэн Баатаҕай дьоно-сэргэтэ, оскуола администрацията мин эһэм Намын олоҥхоһут анал бирииһин туттарыахпын баҕарабын. Сивцева Айлитаҕа иккис кылаас үөрэнээччитигэр ситиһиини, үөрүүнү уонна дьолу. Оскуола оҕону иитиигэ-үөрэтиигэ нэһилиэкпит тэрилтэлэрин кытары ыкса сибээстээхтик үлэлиир. Сыл бастыннарын бэлиэтиир үөрүүлээх тэрээһинин Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын коллективын, үөрэнээччилэрин итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Сылын ахсын туттарыллар кэрэ эйгэ анал аат аатын быйылгы үөрэх дьылын түмүгүнэн Ушницкая Айтаҕа иҥэрэбит. Айта Түмэн норуот айымньытын иһинэн үлэлиир куруһуоктар актыыбынай чилиэнэ, нэһилиэк, улуус ыытар күрэхтэрин, тэрээһиннэрин бастыҥ кыттыылааҕа буолар. Актыбыыспытыгар баҕарыа этибит дьоллоох оҕо сааһы, инникитин даҕаны элбэх күрэхтэргэ, куонкурустарга кыттан элбэх ситиһиилэнэригэр уонна кэлэн иһэр оҕо көмүскэлин бырааһынньыгынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Хомоҕой хоһоонньут анал аат. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар, учууталлар учууталларыгар, олохтоох оскуола географияҕа, музыкаҕа учууталыгар Сивцева Валентина Ивановнаҕа. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, учууталлар! Хомоҕой хоһоонньут номинацияны туттарыам иннинэ аҕыйах тылы этэрбин көҥүллээҥ. Уолан куруһуокка Уолаттар дорҕоонноохтук ааҕыынан дьарыктаммыттара уонча сыл буолла. Бу куруһуокка уолаттар дорҕоонноохтук ааҕарга, дьон иннигэр тахсарга үөрэнэллэр. Сыл аайы биир бастыҥ үөрэнээччи хомоҕой хоһоонньут номинацияҕа тиксэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар активнайдык кыттыбыт үөрэнээччилэрбэр эҕэрдэ суругу туттарыахпын баҕарабын. Күндү үөрэнээччим Артур Уолан куруһуок иитиллээччитэ. Улуу Кыайыы 75 сылынан оскуола, нэһилиэк, улуус, республика иһинэн ыытыллыбыт араас тэрээһиннэргэ, күрэстэргэ ситиһиилээхтик кыттыбыккынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Олоххор өрүү ситиһиилээх, инникигэ эрэллээх, дьоһун киһи буола улаатаргар баҕарабын. Маннык ис хоһоонноох эҕэрдэ суруктары туттарабын Новгородов Яҥҥа, Татаринов Антоҥҥа, Готовцев Алешаҕа, Аманатов Ильяҕа, Готовцев Сашаҕа, Аманатов Айталга, Алексеев Гришаҕа, Лугинов Александра, Сивцев Ярикка, Голомарев Воваҕа, Карпов Марикка, Петров Боряҕа, Белолюбскай Валераҕа, Сивцев Васяҕа, Яковлев Проняҕа. Уонна бука барыта этэҥҥэ буолун, өссө күүскэ дьарыктаныахпыт. Хомоҕой хоһоонньут номинация ананар 11 кылаас үөрэнээччитэ Сивцев Васяҕа. Вася кыра оҕо сааһыттан тэттик кэпсээннэри, хоһооннору айар, сөбүлээн сахалыы айымньыны ааҕар. Васяҕа баҕарабын кытаанах доруобуйаны, экзаменнарын ситиһиилээхтик туттаран, сөбүлүүр идэтин талан үөрэххэ киирэригэр уонна бу дьоҕурун, талаанын хаһан да бырахпатыгар. Вася, айар аартыгыҥ арылла турдун. Эҕэрдэ суругу, сэмэй бэлэҕи уонна анал мэтээлбин туттарарбын көҥүллээҥ. Нэһилиэкпитигэр өр сылларга үтүө суобастаахтык сельскэй библиотекаҕа үлэлээбитэ Мария Константиновна Федорова. Кини аатын үйэтитэргэ аймахтара Мария Константиновна аатынан «Саамай ааҕар кылаас» номинацияны олохтообуттара. 2019-2020 үөрэх сылын саамай ааҕар кылааһынан иккис кылаас коллектива ааттанна. Саха Республикатын, Уус Алдан улууһун уус-уран оҥоһуктарга маастара, үлэ ветерана Данилова Людмила Ивановна быйылгы үөрэх дьылыттан Уран тарбах диэн иискэ дьоҕурдаах оҕолорго анал номинация олохтоото. Инэн күндү Баатаҕай оскуолатын үөрэнээччилэрэ, учууталлара саас кэлбитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин уонна баҕарабын эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ сыл түмүктэммитинэн түмүктэммитинэн уонна сыл түмүгүнэн Ушницкая Никуша элбэх таһымнаах күрэхтэргэ кыттан кыайыылаах буолбутунан эҕэрдэлиибин. Алтыс кылаас үөрэнээччитигэр уонна бэйэм кыра бэлэхпин кыракый бу ыаҕайкабын бэлэхтиибин. Сыл бастыҥ общественнига анал ааты туттарар Любовь Владимировна Портнягина. Сыл бастыҥ общественнига анал ааты туттарабын Корнилова Саргыланаҕа. Уруһуйга ситиһиилээх, дьоҕурдаах үөрэнээччигэ анаан «Уран ойуу» номинацияны олохтоото технология уруһуй учуутала, оскуола выпускницата Егорова Күннэй Иннокентьевна. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, төрөппүттэр! Уран ойуу анал ааты туттарыам этэ Готовцева Кристинаҕа алтыс кылаас үөрэнээччитигэр. Баҕарыам этэ Кристинаҕа өссө да талаанын арыйан, араас уруһуй конкурстарыгар ситиһиилээхтик кыттарыгар уонна бэйэм харчынан премиябын туттарабын. Биһиги иккистэрбит бииргэ иллээх сылдьабыт, бастыҥ кылаас буоларга бары күүһү уурабыт. Алын сүһүөххэ Сыл бастыҥ кылаас коллектива номинацияны иһитиннэрэр оскуола саха тылын, литературатын учуутала Любовь Владимировна Портнягина. 2019 сүүрбэ үөрэх сылын түмүгүнэн сыл бастыҥ кылаас коллектива анала туттарыллар иккис кылаас коллективыгар кылаас салайааччыта Готовцева Светлана Дмитриевна. Баҕарабын үлэҕитигэр үөрэххитигэр ситиһиилэри, доруобуйаны, саҥа арыйыылары. Орто уонна үрдүкү сүһүөхтэргэ сыл бастыҥ коллективын эҕэрдэлиир Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара Готовцева Агафья Егоровна. Үгэс быһыытынан сыл аайы ыытыллар Сыл бастыҥ кылааһа конкурска орто улахан сүһүөхтэргэ кыайыылаах буолбут алтыс кылаас үөрэнээччилэрин, төрөппүттэрин, кылаас салайааччытын Любовь Владимировнаны ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын үөрэххитигэр эппиэтинэстээх буолууну, көрсүө сэмэй бэрээдэги, түмсүүлээх, ситиһиилээх буолун, күндү үөрэнээччилэрим! Оскуола коллективын үлэһиттэрэ оҕону иитиигэ-үөрэтиигэ ис дууһаларын ууран эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан үлэлииллэр. «Лучший общественник» номинацияны туттарар оскуола директора Бурнашова Алианна Алексеевна. Бастыҥ общественнига анал аат туттараллар алын сүһүөх кылаас учууталыгар Мария Ильинична Галактионоваҕа. Мария Ильиничнаҕа оскуола, нэһилиэк, улуус общественнай олоҕор өрүү активнай позицияны тутуһаргар баҕарабыт. 2019 2020 үөрэх дьыла Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Арассыыйаҕа умнуллубат албан аат, Саха Республикатыгар патриотизм, улууска кыайыы уонна ситиһиилээх буолуу сыллара түмүктэннэ. Төрдүс чиэппэргэ дистанционнай үөрэх буолан ыарахаттары көрүстүбүт эрээри, үөрэх программанан, иитэр үлэ былаан быһыытынан ыытылынна. Бу уустук, уларыйыылаах кэмҥэ күүс-көмө буолбут төрөппүттэрбитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Сыл аайы ыытыллар Сыл бастыҥнара тэрээһиҥҥэ өйөбүл буолар дьоммутугар, попечителлэрбитигэр, спонсордарбытыгар, нэһилиэкпит тэрилтэлэригэр барҕа махтал буоллун! Барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабыт!